Reads the broken derelict whose life has been renewed. He calls the one who has the strength to stand up for the truth. Enlistment lines are open, and he wants you to come in. He just needs a few good men. Men full of compassion, who laugh and love and cry. Men who face eternity and aren't afraid to die. Men who fight for freedom and honor once again. He just needs a few good men. Men full of compassion, who laugh and love and cry. Men who face eternity and aren't afraid to die. Men who fight for freedom and honor once again. He just needs a few good men. Men full of compassion, who laugh and love and cry. Men who face eternity and aren't afraid to die. Men who fight for freedom and honor once again. He just needs a few good men. He just needs a few good men. He just needs a few good men. Just a few good Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, tā tātou ia hinaʻaro nei, nā niʻa i tō tātou ʻoa ʻāmui, e parau i te Atua, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, māuruuru ā i te Atua, nō teie nei ā maitaʻi nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tomo i roto i tāna parau, e ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite i te hinaʻaro o te Atua nō tātou i teie mahana, i te roaraʻa nō teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, ʻo vai mau ā terā Atua tei here ia tātou nā roto i tāna Tamaiti fānau tahi ʻo Ietu Metia, tei pohe, tei tiʻa faʻahou mai, e i teie mahana tē tiʻa ra ʻoia e ārai nō tātou i te vāhi moʻa roa o te tene o te raʻi ra, e tē tīaʻi nei tātou i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. ʻIa au hoʻi tā Ietu i fafau na i roto i te Ioane te pene 14, i te nā ʻōraʻa, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa hoʻi ia Ietu, e rave rahi te parahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra, haere ai terā. Tē parau ra Ietu, e haere au e faʻaineine, e oti anaʻe. Tē parau ra tō tātou Fatu ē, e hoʻi mai ā ʻoia e tiʻi ia tātou. Nō te mea hoʻi ē, tē parau ra te Atua ia tātou, tē parau ra Ietu ia tātou i teie ā poʻipoʻi, e hoʻi mai ʻoia ia tātou, e ʻia faʻahoʻi tātou i roto i teie Mataio te pene 24, e tē parau ra Ietu ia tātou ē, ʻia ineine tātou i terā taime ʻoia e hoʻi mai ai. Nō reira, nō te mea hoʻi ē, ʻaita roa atu tātou e ʻite e aha rā te mahana ʻoia e hoʻi mai ai, terā rā, ʻaita tō tātou Fatu i vaiiho noa ia tātou i roto i te ʻoreraʻa o te ʻohipa e tupu nā mua ʻoia e hoʻi mai ai. ʻUa faʻaʻite Ietu i te mau tāpaʻo atoʻa nā mua ʻoia e hoʻi mai ai. E ʻia hiʻo anaʻe tātou i teie mahana i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, i te parau i pāpaʻihia, i parauhia e Ietu, tē tupu ra e tae mai i teie mahana. Nō reira, e mau taeaʻe, mau tuahine, nā niʻa hoʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tē hinaʻaro faʻahou atu nei mātou mai roto mai tā tātou pū haʻapūrororaʻa rauti-faʻahou-hia mai i tō ʻoutou mau tāvini, tō ʻoutou ia tāvini tē rauti mai ia tātou i teie poʻipoʻi, tae noa atu i tō tātou taeaʻe haʻapaʻoraʻa i tā tātou pitopito, tō tātou ia taeaʻe Taufiti, tae noa atu tō tātou taeaʻe ia Tioti, mātou, rauti i teie faʻanahoraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi, maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu Ietu Metia, i te vāhi ʻoutou ʻa faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, terā mai te hei o te aroha, e tē hinaʻaro nei mātou e parau ia ʻoutou ē, ʻua here mātou ia ʻoutou, nō reira tātou e fārerei faʻahou ai i teie poʻipoʻi, nō te mea hoʻi tē vai ra te tahi parau tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻaʻite ia tātou i teie mahana, e tautururaʻa ia tātou i roto i tō tātou ʻaineineraʻa, nō te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tā tātou nūmera niuniu mau taeaʻe mau tuahine, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu roa mai i niʻa i teie nūmera, nō te tahi paha mau manaʻo tā ʻoutou e hinaʻaro ra e patu i roto i te mau ʻīrava o tā tātou e taiʻo atu i te roaraʻa o teie hōʻē hora, ʻaore rā, te tahi mau uiraʻa tā ʻoutou e nehenehe e ui roa mai, nehenehe ʻoutou e faʻatae roa mai i te reira nā roto i teie niuniu tā tātou, e tē hinaʻaro atoʻa nei tātou nā roto i teie taime e faʻatae atoʻa i te tahi tāpaʻo aroha ʻo rātou e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i te faʻanahoraʻa pae ʻūtari tā tātou e parau ra te Facebook, mai te peu tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou, tē ʻite ra vau ē, tē faʻaroʻo ra vau ē, tē vai ra ʻoutou e faʻaea ra i te fenua ātea roa, faʻaātea i Tahiti, te tahi mau fenua ʻē atu tē mātaʻitaʻi atoʻa mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira tē faʻatae atoʻa nei mātou te reo o te tiʻaturiraʻa i te tāpaʻo o te aroha ia ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra, e nā te Atua hou tātou e haʻamaitaʻi i teie taime i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna ra parau. Nō reira, faʻaoti vau i tō tātou pure, haere atu ai tātou i roto i tā tātou parau nō teie taime. Faʻaea maitaʻi tātou nō tō tātou pure. Te Atua maitaʻi, te Atua aroha, te Metua o tō mātou Fatu, te Atua tei poiete i te mau mea atoʻa ʻo tei here ia mātou. E nō reira tē hinaʻaro faʻahou atu nei mātou e parau atu ia ʻoe te Atua, ʻia ora na faʻahou i tō tātou ʻāmuiraʻa mai i teie poʻipoʻi, ʻia ora na nō te aho, māuruuru i te Atua nō te aho ora tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, te tino maitaʻi, e te fānaʻo faʻahou ā nō mātou i te Atua i teie hora, i te ʻite faʻahouraʻa ia ʻoe nā roto i tā ʻoe parau mau. ʻO vau te taʻata hara nei, mātou te taʻata hara nei i teie hora, nō te mea hoʻi ʻua ʻere mātou i te ʻite, te paʻari i tā ʻoe parau, tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, nō te mea nā te hara e faʻataʻa ʻē ia mātou, te Atua tāʻu pure i teie poʻipoʻi ʻia tāmā faʻahou ā ʻoe ia mātou i te toto moʻa o tō mātou Fatu, teie ʻārenio tei haere mai e hōpoi ʻē i te hara tō teie nei ao, e ʻia nehenehe mātou ʻia ʻīhia i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia fānau faʻahouhia i te fānauraʻa ʻāpī, e ʻia nehenehe ʻoe te Atua ʻia haʻamoʻa ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi ē tā ʻoe parau, ʻo te parau mau ia te Atua, mai tā Pauro e faʻahiti i roto i te Hepera i te pene 4, ʻua riro tā ʻoe parau ei ʻoʻe matapiti, nō te arataʻiraʻa ia mātou i roto i te ʻiteraʻa ia ʻoe e tō mātou Fatu. Nō reira, tē hinaʻaro nei mātou i te Atua i te ani ia ʻoe, ʻia faʻaineine ia ʻoe tō mātou ʻāʻau, ʻia nehenehe tō mātou ʻāʻau ʻia riro nō ʻoe, te haʻapaʻo maitaʻiraʻa, te tariʻa faʻaroʻo, e ʻia nehenehe mātou ʻia taiʻo ʻāmui i tā ʻoe parau, e nā ʻoe te Atua e hōroʻa mai i te ʻite, te paʻari, ʻia nehenehe mātou i te Atua ʻia mātau faʻahou ā ia ʻoe te Atua. Māuruuru faʻahou ā nō teie fānaʻo, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Mau taeaʻe, mau tuahine, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia tātou i teie hora, haʻamanaʻo noa ia tātou i teie taime nei i te parau tā tātou i tuatāpapa mai nei inanahi nei, e tē hinaʻaro ra vau e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, ʻua taiʻo mai ia tātou i roto i teie nei Hepera i te pene 10, ʻīrava 23, taiʻo atu vau teie ʻīrava nā tātou, tē nā ʻō ra ē, ʻia pāpū maitaʻi tō ʻoutou mauraʻa i tā tātou parau, mai te ʻāueue ʻore. E parau mau hoʻi tāna, tō tei parau mai ra. E haʻapaʻo maitaʻi ia tātou i te tahi e te tahi, ʻa faʻaara atu ai ʻia rahi te aroha, e te rave i te mau ʻohipa maitaʻi ra. E te parau ra tātou i ʻō nei ʻo Pauro teie e pāpaʻi nei, tē faʻatae nei Pauro i teie parau ia vai, e au ia tātou ʻia māramarama teie te ʻepitetore e pāpaʻihia e Pauro i tō Hepera, faʻatae roa nā mua roa, terā ia mau Teretitiano, ʻo terā ia mau ʻĀti Iuta ʻo tei fafariuhia mai ei Teretitiano. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau te Teretitiano, terā ia taʻata ʻo tei fāriʻi ia Ietu nā roto i tōna faʻaroʻo e Atua nōna. E riro mai nei rātou e Teretitiano, teie faʻaroʻo ʻĀti Iuta, e teie ia faʻaroʻo tei ʻore e fāriʻi ia Ietu i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. E mea rahi te mau taʻata ʻo tē fāriuhia mai i roto i te Teretitiano, i roto i te ʻĀti Iuta, e te reira ia tā Pauro e hinaʻaro nei e faʻaitoito ia rātou, nō te mea hoʻi e au ia tātou ʻia ʻite ē, i roto i te tau pāpaʻi o Pauro i teie mau ʻepitetore, ʻia māramarama tātou ē, tē faʻatītīhia nei te mau Teretitiano i teie mau ʻĀti Iuta, e te mau Roma, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaruʻe i terā faʻaroʻo i roto ia Ietu, ʻia hoʻi faʻahou mai i roto i te parau o te faʻaroʻo ʻĀti Iuta. E i roto i te reira huru tē faʻatītīhia ra rātou. E ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i roto i te tahi manaʻo atoʻa tā Pauro i pāpaʻi, tā Petero i pāpaʻi i roto i te Petero 1, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo i teie parau, Petero 1, Petero 1, Petero 1, i te pene 2, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻo ra ē, ʻia maitaʻi tō ʻoutou parau i rotopū i te mau ʻētene. Tā rātou hoʻi i faʻaʻino mai ia ʻoutou, mai te mea e feiā rave parau ʻino, ʻia hiʻo ra rātou i tā ʻoutou parau maitaʻi, e ʻia haʻamaitaʻi ai rātou i te Atua, i te mahana e roʻohia mai ra ʻoia. Mea nehenehe roa teie parau tā tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie manaʻo tā Petero e parau ra, tē nā ʻō ra paʻi ē, ayant une bonne conduite parmi les païens. Nō reira, e ʻite tātou i ʻō nei, teie paʻi mau ʻĀti Iuta, tē fāriuhia mai i roto i te oraraʻa faʻaroʻo Teretitiano, e ʻo rātou teie e haʻamāuiuihia nei nā te mau ʻĀti Iuta, e tae noa atu i te mau ʻĀti Roma, ʻia hoʻi faʻahou ā rātou i roto i tā rātou faʻaroʻo ʻĀti Iuta. E i roto i teie manaʻo tā Petero i pāpaʻi i roto i te Petero 1 i te pene 2, ʻīrava 12, ʻoia hoʻi e au tātou i ʻite ʻua pāpaʻi ʻo Petero i teie mau parau i Roma, i te matahiti 62, 64 nā mua o Ietu, muri mai ia Ietu, tō Ietu poheraʻa, e tē faʻaterehia ra te reira oraraʻa i terā tau o Petero mā, i teie nei ʻemepera ʻo Nero. E ʻite tātou i ʻō nei ē, ʻua haʻatītīhia te mau Teretitiano i terā tau, i te mau ʻĀti Iuta i terā tau, e ʻite tātou ē, terā mau taʻata ʻo tē fāriuhia mai i roto i te Teretitiano, terā ia parau diaspora, te puraraʻa te mau Teretitiano, nō te mea i roto i te hāmani ʻino raʻa ia Nero i terā tau. E ʻite tātou i ʻō nei, nō reira ʻo Pauro i roto i teie Hepera tā tātou e taiʻo iho nei, ʻeiaha tātou e faʻaruʻe i tō tātou faʻaputuputuraʻa, teie tā tātou e taiʻo iho nei i roto i te ʻīrava 25, ʻeiaha hoʻi e faʻaruʻe i tā tātou mau haʻaputuputuraʻa, mai te tahi pae, mai te tahi pae ra peu, e faʻaitoito ra, ʻia rahi atu ā te faʻaitoito, nō te mea, tē hiʻo na ʻoutou i taua mahana ra i te faʻatataraʻa mai. Nō reira tē faʻaitoito ra ʻo Pauro i teie mau taʻata tē fāriuhia mai i roto i te Teretitiano, hāmani ʻinohia i teie mau taʻata e tae roa atu i te tau o Nero, e teie ʻo Pauro e parau nei, ʻeiaha e faʻaruʻehia terā mau haʻaputuputuraʻa, ʻia tāpeʻa maitaʻi mau ā tātou i tō tātou faʻaroʻo i roto i te parau i fafauhia mai e Ietu, nō te mea e hoʻi mai ʻoia ʻia tae i taua mahana ra. E ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te tau o Petero, e haʻamanaʻo na tātou i roto i te tahi manaʻo e pāpaʻihia e Ioane, mea au roa e taiʻo tātou i teie parau Ioane i te pene 21, Ioane i te pene 21, mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria, rave mai tātou i te parau a te Atua, taiʻo tātou Ioane i te pene 21, e taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 15, e tae atu i te ʻīrava 17. ʻO Ietu teie e parau nei ia Petero, Ioane i te pene 21, ʻīrava 15, teie nā, teie tā tātou taiʻoraʻa. E paʻi aʻera rātou, ʻua parau atu ra Ietu ia Timona Petero. E Timona, a Iona, tē rahi na tō ʻoe hinaʻaro iāʻu i teie nei? ʻUa parau mai ra ʻoia e te Fatu ē, ʻua ʻite ʻoe ē tē hinaʻaro atu nei au iā ʻoe. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, ʻa faʻaʻamu i tāʻu ra mau māmoe. ʻĪrava 16, ʻua parau faʻahou atu ra ʻoia iāna, ʻo te piti ia o te parauraʻa atu, e Timona a Iona, tē hinaʻaro nei ʻoe iāʻu? Terā ia parau ē, ʻua here mau ānei ʻoe iāʻu? E te uiraʻa mātāmua ia tā Ietu i ui i niʻa iho ia Petero, Petero, ʻua here mau ānei ʻoe iāʻu? Tē parau ra ʻo Petero, e te Fatu, ʻoia mau, ʻua here au iā ʻoe. E te piti o te uiraʻa, e te ui faʻahou ra te Fatu ia Ietu, ia Petero i te nāʻōraʻa ē, ʻua hinaʻaro mau na ʻoe iāʻu? ʻUa parau mai ra ʻo Petero iāna, e te Fatu, ʻua ʻite ʻoe ē, ʻua here atu vau iā ʻoe. I te ʻīrava, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻa tīaʻi i tāʻu mau māmoe. ʻĪrava 17, ʻua parau faʻahou atu ra ʻoia iāna, ʻo te toru ia o te parauraʻa atu, e Timona, a Iona, tē hinaʻaro na ʻoe iāʻu, ʻua here mau ā ʻoe iāʻu? E tē nā ʻō ra i muri mai ē, ʻua ʻoto ihora Petero i te mea, ʻo te toru aʻera ʻōna uiraʻa mai iāna, e te parau ra ē, tē hinaʻaro nei ʻoe iāʻu, ʻua here mau ā ʻoe iāʻu? E ʻua parau mai ra ʻoia iāna, e te Fatu, ʻaore roa e mea e toe i ʻite ai ʻoe, ʻua ʻite ʻoe, tē hinaʻaro atu nei au iā ʻoe. E te parau ra ē ʻo Ietu ē, mai te peu ʻua here ʻoe iāʻu ra, ʻa tīaʻi i tāʻu ra mau māmoe. Nō reira, te huru ia o Petero, i roto i te taime ʻoia pāpaʻi ai, i roto i teie Petero, i roto i teie Petero 1, i te pene 2, ʻīrava 12, e mea au roa teie ʻīrava nō tātou i teie poʻipoʻi, nō te mea, te reira te mea tā Petero hinaʻaro ra e parau, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i teie nei Petero 1, i te pene 2, ʻia taiʻo faʻahou atu vau nō tātou. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 12 ē, ʻia maitaʻi tō ʻoutou parau i rotopū i te mau ʻētene. Ayez une bonne conduite parmi les païens. E terā te faʻaitoitoraʻa a Petero ia tātou i teie mahana. Rātou i terā tau, tātou i teie mahana. E te parau faʻahou ra i muri mai ē, tā rātou hoʻi i faʻaʻino mai ia ʻoutou, mai te mea e feiā rave parau ʻino. ʻIa hiʻo rā rātou i tā ʻoutou parau maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi ia rātou i te Atua i te mahana e roʻohia mai ai ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, e te reira te manaʻo tā tātou e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i te parau tā tātou i tuatāpapa ihora inanahi nei. E te parau ra tātou i roto i te Mataio, te pene 20, ʻīrava 28 ē, ʻua haere mai nei te Tamaiti a te taʻata nei ei tāvini, ʻeiaha rā ʻia tāvinihia mai. Comme le Fils de l'homme n'est pas venu pour être servi, mais pour servir. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tātou i teie mahana, tāua te ʻĒtārētia i teie mahana, tātou tei faʻariro ia tātou e mau Teretitiano i teie mahana, tē piʻihia ra tātou i teie nei poʻipoʻi ē, ʻia tāvini tātou i te nūnaʻa. Tā tātou e tuatāpapa iho nei inanahi nei, inanahi nei i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Korinetia 2, te pene 2, ʻīrava 14, ʻia faʻahanahanahia i te Atua nō tōna maitaʻi rahi. E i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, e haere ā tātou i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e ʻite mai ā tātou i te tahi mau manaʻo nehenehe roa nō tātou. E tē piʻihia ra tātou i teie mahana ē, ʻia riro tātou e mau tāvini nō te Atua, tā tātou ʻohipa, e ʻere noa ia i te poro noa raʻa i te ʻevaneria, e piti ʻohipa tei tītauhia mai ia tātou. Tōna auraʻa parau mau, faʻaʻite tātou i te parau nā te Atua, e poro tātou i te ʻevaneria, e faʻaʻite tātou i te ʻevaneria parau mau. E piʻi iho mai i te reira, ʻia riro ia tātou atoʻa e rima, ʻia riro tātou e mata, ʻia riro tātou e ʻāvae, ʻia riro tātou e māfatu, ʻia riro tātou e reo nō te Atua. Tōna auraʻa, e faʻaʻohipa roa ia tātou i terā here i roto ia tātou. E te reira te piʻiraʻa a te Atua i tāna ʻĒtārētia i teie mahana, e tē hinaʻaro nei au e piʻi tātaʻitahi ia tātou i teie poʻipoʻi, tātou tei fāriʻi ia Ietu, tātou tei riro e mau feiā peʻe ia Ietu, e mau Teretitiano, nō tātou teie parau i teie poʻipoʻi. I teie tumu parau nā tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro roa au e haere roa tātou i muri, e taiʻo mai tātou i roto i te Exodo i te pene 32. Exodo i te pene 32, e ʻite tātou i ʻō nei i te tahi parau faʻahiahia roa nō tātou i teie poʻipoʻi. E tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou Exodo i te pene 32, ʻīrava 30. Tē nā ʻō ra tā tātou parau i teie poʻipoʻi ē. ʻĪrava 30, Exodo i te pene 32, ʻīrava 30. Parau teie nō Mōte, ā. Tē nā ʻō ra paʻi, e poʻipoʻi aʻera, ʻua parau atu ra Mōte i te taʻata. E hara rahi tā ʻoutou, e hara rahi tā ʻoutou hara i rave iho nei. E teie nei, e haere au i niʻa ia Iehova ra, pēnei aʻe ʻo te matara i tā ʻoutou hara iāʻu. Teie nei faʻaea tātou i roto i te parau nā tātou i teie poʻipoʻi. E tāmata tātou i te tuatāpapa e aha teie parau tā Mōte hinaʻaro ra e parau nō tātou i teie poʻipoʻi. Mau taeaʻe, mau tuahine, e au ia tātou i ʻite ē, te taime te Atua i ʻiriti mai ai ia ʻĪteraʻera mai roto mai te faʻatītīraʻa i ʻAifiti, e nā mua o te Atua e faʻatomo ai ia ʻĪteraʻera i roto i Tanaana, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia faʻahoʻi faʻahou mai te mau parau atoʻa i roto ia ʻĪteraʻera, nō te mea, e au ia tātou i ʻite e hia roa ra matahiti tō ʻĪteraʻera parahiraʻa i roto i te faʻatītīraʻa i ʻAifiti, e ʻua moʻehia ia rātou i te parau a te Atua. E tē hinaʻaro nei te Atua i niʻa i teie mouʻa nō Tinei, e faʻahoʻi faʻahou mai te reira mau parau i roto ia Mōte, ʻia riro ei oraraʻa nō ʻĪteraʻera i tō rātou oraraʻa e tae mai tātou i teie mahana. E aha te reira parau tā te Atua i hōroʻa ia Mōte, ʻua ʻite ia tātou ē teie ia nau parau 10, 10, tā tātou e parau ra te ture 10 ʻaore. ʻUa hōroʻahia nā roto ia Mōte, ʻia riro ei oraraʻa nō ʻĪteraʻera. I roto i tōna ʻatiraʻa i roto i te Atua i te taime ʻōna fano ai, i roto i te fenua i tapuhia e te Atua, nō te maoro ra hoʻi o Mōte i niʻa i teie mouʻa, fiu roa aʻera te nūnaʻa i te tīaʻi ia Mōte, faʻaue ihora i tōna taeaʻe ia ʻAʻarona, ʻia hāmani i te tahi tāfa ʻauro nō rātou, e riro ei atua nō rātou. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou i te huru paʻi o ʻĪteraʻera, tō te Atua paʻi e arataʻiraʻa mai ia ʻĪteraʻera mai roto mai te parau o tōna oraraʻa. Nō reira, tē tiʻaturi nei vau ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu o te parau mai ʻAifiti e tae atu i Tanaana, e parau atu ia tātou, 10 mahana noa ʻua tae rātou i roto i te fenua i tapuhia. ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou i te oraraʻa o ʻĪteraʻera, ʻua tāmino noa ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara e 40 matahiti. Nō te aha? Nō te mea ʻaita te ʻāʻau o ʻĪteraʻera i tauihia atu ra. ʻAita ʻo ʻĪteraʻera, ʻua moʻe-roa-hia te Atua i roto i te parau nō tō rātou oraraʻa. E aha hoʻi, e aha atoʻa e huru mai te, i ora ai ʻo ʻĪteraʻera i te reira huru. E ʻua fakatae, e parau paʻi tātou e 100, 400 matahiti tō rātou parahiraʻa i ʻAifiti, ʻaita atu ra terā peu e mātau faʻahou e te haʻamori i te Atua. E inaha hoʻi, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te mau faʻahōhoʻaraʻa i roto i te tereraʻa mai ʻAifiti i haere i Tanaana, e parau paʻi ia tātou ē, 11 mahana noa, nehenehe ʻo ʻĪteraʻera e tae, terā rā, nō te ʻetaʻeta o te ʻāʻau o ʻĪteraʻera. E ʻia taiʻo anaʻe hoʻi tātou i teie parau, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto i teie nei, roto i teie nei Exodo hoʻi, mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria, roto i te Exodo i te pene 32, Exodo i te pene 32, taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 9, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou parau ē, e ʻua nā ʻō mai ra hoʻi Iehova ia Mōte, ʻua hiʻo vau i taua feiā nei, e inaha, e feiā ʻetaʻeta. Nā roto i te reo farāni, terā paʻi parau e cou raide, ʻāʻī ʻetaʻeta. ʻUa ʻite, ʻia terā paʻi māuiui anaʻe tō tātou ʻāʻī, tā tātou e nehenehe e haʻautiuti i tō tātou ʻāʻī, tō tātou poʻo, e ʻetaʻeta noa ʻōna, e ʻū nei ʻo ʻĪteraʻera, hōʻē atoʻa huru, e te vāhi peʻapeʻa rā tāʻu e nehenehe e parau i roto i te ʻīrava, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou i te ʻīrava 9. Nō te mea, tē parau ra paʻi te Atua ē, ʻaita paʻi, tē parau ra paʻi te ʻīrava ē, ʻua nā ʻō mai ra hoʻi Iehova ia Mōte, ʻua hiʻo vau i taua feiā nei. Faʻaea tātou i ʻū nei terā parau ē, ce peuple. ʻAita paʻi te Atua i parau ē, tōʻu nūnaʻa. Tē parau ra rā te ʻīrava ē, teie nūnaʻa, un peuple au cou raide. ʻEia. Inaha hoʻi ē, e aha paʻi te Atua i ʻore e faʻariro ia ʻĪteraʻera ei tamariʻi nāna? Nō te mea hoʻi ʻua taiva ʻo ʻĪteraʻera i te Atua. ʻAita atu ra te Atua e parau ē tōʻu nūnaʻa teie, teie rā nūnaʻa. I te parau mau, e nūnaʻa teie tā te Atua i faʻaora mai mai ʻAifiti, nō te aha paʻi te Atua ʻaita i parau i roto i te ʻīrava 9 ē, ʻo tōʻu nūnaʻa tei taiva iāʻu? ʻAita. E au ia tātou ʻia māramarama, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻIa taiva tātou i te Atua, e ʻere faʻahou atu ra tātou ei mau tamariʻi nā te Atua. ʻIa parahi rā tātou i roto i te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine, e riro tātou ei mau tamariʻi nā te Atua, e hōʻē noa hiʻoraʻa nō tātou. ʻIa hoʻi na tātou i roto i te Ioane i te pene 1. Ioane i te pene 1, ʻīrava 12. E ʻite tātou i ʻō nei hōʻē ʻīrava faʻahiahia roa nō tātou, Ioane i te pene 1 ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom. ʻOia tei tiʻaturi i te iʻoa o Ietu, hōmai ʻoia i te mana i te riroraʻa rātou ei mau tamariʻi nā te Atua. Tōna auraʻa, i te tae mai tātou e pārahi, e fāriʻi i te Atua, e Atua nō tātou, e ora ai tō tātou oraraʻa nō te Atua, i te reira taime tātou e parauhia ei mau tamariʻi nā te Atua. ʻIa hoʻi na tātou i roto i te tau o ʻĪteraʻera, inaha hoʻi e pupu taʻata teie, e nūnaʻa teie ʻo tā te Atua i tātara mai, mai roto mai i te faʻatītīraʻa, nō te mea, ʻoia te tamariʻi matahiapo a te Atua, ʻo ʻĪteraʻera. ʻOia tei māʻitihia e te Atua ʻia riro ei māramarama nō teie nei ao. E ʻia hoʻi na tātou i roto i teie ʻīrava 9, ʻaita paʻi te Atua e parau ra, ʻa hiʻo na tōʻu nūnaʻa. Tē parau ra te ʻīrava ē, un peuple au cou raide. ʻA hiʻo na teie nūnaʻa. E te reira taime, e parau atu vau ia tātou ē, nō te huru o ʻĪteraʻera, ʻua taiva ʻo ʻĪteraʻera i tōna Atua. E ʻia taiʻo faʻahou ā tātou i te ʻīrava 10. Haere mai tātou i muri i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi ē, faʻahope roa i te taiʻoraʻa i te ʻīrava 9, ʻua nā ʻō mai ra hoʻi Iehova ia Mōte, ʻua hiʻo vau i taua feiā nei, e inaha, e feiā ʻetaʻeta i teie nei. ʻEiaha ʻoe e parau mai iāʻu, ʻia tupu noa ra taʻu riri ia rātou, ʻa haʻapau roa atu ai au ia rātou, e ʻo ʻoe tāʻu e faʻariro ei nūnaʻa rahi. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē parau ra te ʻīrava i ʻō nei ē, ʻua faʻariro te Atua ia Mōte ei nūnaʻa nōna. E teie nūnaʻa rahi tāna i faʻaora nō tō rātou taivaraʻa i te Atua, tē parau ra te ʻīrava e haʻamau vau ia rātou nō te aha, nō te mea ʻua faʻaruʻe te Atua, ʻua faʻaruʻe rātou i te Atua. Te taime tātou e faʻaruʻe i te Atua, te reira te hara. E tā te hara e faʻatupu, tā Pauro e pāpaʻi i roto i te Roma i te pene 6 ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. Nō te mea ʻua faʻaruʻe te hara, tō tātou ia vaiihoraʻa i te Atua e rāpae au i tō tātou oraraʻa, nā tātou hoʻi e faʻatere. Nō te mea ʻia taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 1 haere mai i raro, tē faʻaue nei rātou i te tuaʻane o Mōte, ia ʻAʻarona, ʻia hāmani i te tahi tāfa ʻauro, e riro ei haʻamoriraʻa nō rātou. Tōna auraʻa ʻua haʻamori rātou i te atua ʻē. E ʻia taiʻo na tātou i te ture 10 ʻaore, tē parau ra te ture 10 ʻaore ē, ʻeiaha tō ʻoe Atua ʻē atu iāʻu nei. E ʻū nei, teie rātou e hāmani nei i te tahi ʻītoro, e tāfa. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita te Atua e au ʻia haʻamori tātou i te ʻītoro. E te parau ia tā te Atua i parau na i roto i te Exodo i te pene 20, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo i teie parau. ʻIa taiʻo na tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha roa tō ʻoe Atua ʻē atu iāʻu nei, ʻeiaha roa ʻoe e hāmani i te ʻītoro te raʻi nō ʻoe, e te hōhoʻa nō te hōʻē mea i niʻa i te raʻi, e nō te hōʻē mea i raro i te fenua nei, e nō te hōʻē mea o te moana i raro aʻe i te fenua nei. Nō reira, e tē parau ra te ʻīrava 5, ʻeiaha roa ʻoe e piʻo i raro ia rātou, ʻeiaha hoʻi e tāvini ia rātou, e Atua tāhoʻo hoʻi au i te Atua nō ʻoe nei ʻo Iehova. Mea pāpū maitaʻi tā tātou ʻīrava. E ʻū nei, ʻua taiva te Atua, ʻua taiva ʻĪteraʻera i te Atua, ʻua faʻaruʻe ʻĪteraʻera i te Atua, e ʻaita atu ra te Atua i faʻariro faʻahou ia ʻĪteraʻera ei tamariʻi nāna. Nō te aha? Nō te mea ʻua haʻamori rātou i te atua ʻītoro, te tāfa. ʻO vai rā tā te Atua i faʻariro ei tamariʻi nāna? ʻO Mōte. Nō te mea ʻo Mōte tei ʻore i taiva i te Atua, tei ʻore i faʻaruʻe i te Atua. E tē haʻapāpū nei tā tātou ʻīrava i ʻū nei ē, ʻaita te Atua e māuruuru noa aʻe i te reira huru o ʻĪteraʻera. Teie nei, faʻaea noa tātou i roto i teie nei pene 32, hoʻi mai rā tātou i roto i te ʻīrava 31. E hiʻo tātou i ʻū nei te huru paʻi o Mōte, te huru o Mōte, noa atu te huru o teie mau tamariʻi taiva. E hiʻo mai tātou i te huru o Mōte. Taiʻo mai tātou i roto i te Exodo i te pene 32, ʻīrava, parau paʻi ia tātou, ʻīrava 31. Taiʻo atu vau nō tātou, mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻa rave mai tā tātou Pīpīria, taiʻo ʻāmui ai tātou i teie nau parau. Terā mea te Exodo, Exodo i te pene 31, 2, ʻīrava 31, ʻua hiʻo atu ra Mōte ia Iehova ra, nā ʻō atu ra, auē, e hara rahi tei hara a te mau taʻata i rave iho nei. ʻUa hāmani i te tahi atua ʻauro nō rātou. Tē parau ra vau ia tātou e ʻāruʻe ra i te ʻīrava 9, ʻo te Atua teie e paraparau nei ia Mōte. E tē parau ra te Atua ia Mōte, e ʻere teie nūnaʻa e nūnaʻa nōʻu. Nō te mea tē parau ra te ʻīrava, ʻa hiʻo na ʻoe Mōte i teie nūnaʻa. ʻAita paʻi te ʻīrava e parau ra, Mōte ʻa hiʻo na tōʻu nūnaʻa. Teie rā nūnaʻa, e ʻo Mōte atoʻa, ʻo Mōte atoʻa, ʻaita atu ra Mōte e faʻariro faʻahou ai ia ʻĪteraʻera e nūnaʻa nō te Atua. Nō te mea tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua hiʻo atu ra Mōte ia Iehova ra, nā ʻō atu ra, auē hara rahi te hara a te mau taʻata i rave nei, i rave iho nei, ʻua hāmani i te tahi atua ʻauro nō rātou. Mea peʻapeʻa te parau mau taeaʻe mau tuahine. Mea peʻapeʻa. Terā rā, ʻia hiʻo mai tātou i muri mai i teie mau parau, e ʻite tātou i ʻō nei te huru paʻi, te huru paʻi o Mōte, noa atu paʻi te taivaraʻa o teie mau taʻata. Noa atu te huru ʻino o teie mau taʻata. E aha rā tā Mōte i parau? E aha tā Mōte e manaʻo ra i roto i tōna feruriraʻa? Tē taiʻo ra ia tātou i te ʻīrava 32, tē nā ʻō ra paʻi i teie nei. I teie nei. E tiʻa ia ʻoe i te faʻaʻoreraʻa mai i tā rātou hara. Auē hoʻi mau taeaʻe mau tuahine, te huru paʻi o Mōte. Tō Mōte paʻiumaraʻa i niʻa i te mouʻa iti nei, e hia roaraʻa mahana tōna tīaʻi noa raʻa ʻia fā mai te Atua, e ʻua fā mai te Atua. ʻUa hoʻi mai Mōte, tē ʻupa ra ʻo ʻĪteraʻera, tē haʻamori ra ʻo ʻĪteraʻera i te atua tafa, hāmanihia i te rima taʻata e tē auraro ra rātou, tē tūturi ra rātou, ʻua māuiui roa Mōte, e ʻua hoʻi faʻahou atu ra Mōte i niʻa i teie mouʻa, e fārerei i te Atua. Tōna auraʻa, terā paʻi e parau ē, il est devenu un serviteur intercesseur. ʻUa riro ʻōna e ārai nō vai, nō ʻĪteraʻera. ʻUa paʻiuma roa Mōte i niʻa i teie mouʻa, nō te fārerei faʻahouraʻa ia i te Atua. E i roto i tāna tauʻaraʻa parau, tē parau ra Mōte i roto i tāna pure ārai, e te Atua ē, ʻeiaha ʻoe e fāriʻi i tā rātou hara. Faʻaʻore ʻoe tā rātou hara. Mau taeaʻe mau tuahine, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te huru paʻi o Mōte. Tōna paʻi here i tōna Atua. Terā ia huru tā tātou e ʻite ra i roto i te huru tā Ietu i parau ia Petero, ʻua here mau ānei ʻoe iāʻu? ʻA tīaʻi i tāʻu mau māmoe. Te huru ia Mōte tā tātou e ʻite ra i teie poʻipoʻi. Noa atu te taivaraʻa o ʻĪteraʻera. Noa atu te huru o ʻĪteraʻera. Noa atu te maitaʻi o te Atua tāna i faʻaʻite ia ʻĪteraʻera, te mau temeio atoʻa tā te Atua i faʻatupu na i mua i te mata o ʻĪteraʻera, i te taime ʻia tātara mai e te Atua ia ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai. ʻAita hoʻi ʻĪteraʻera i tiʻaturi i tōna Atua. E ʻo Mōte, nō tōna here rahi i tōna nūnaʻa. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē tōna here rahi i te Atua. Tōna nūnaʻa, ʻua tāparu ʻōna i te Atua. ʻUa ani ʻōna i te Atua. ʻUa faʻahaʻehaʻa ʻōna i mua i te Atua. I te parauraʻa ē, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, e ʻore rā, teie tāʻu parau ia ʻoe, ʻo tōʻu ora ia, ʻo tā ʻoe parai atu i roto i te puta, i te pāpaʻihia e ʻoe ra. Mau taeaʻe mau tuahine, tē taʻa ra ia tātou i teie pure ārai tā Mōte i faʻatae i te Atua, hōʻē tāvini i roto i te ʻāʻau haʻehaʻa here i tōna nūnaʻa, noa atu paʻi e haere mai te nūnaʻa e faʻaʻino ia Mōte, e inaha hoʻi ē, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te tahi taime o te oraraʻa o Mōte, ʻua pohe, ʻua parau paʻi tātou, ʻua pohe paʻi tōna tuahine. E taʻa ra ia tātou i te huru o ʻĪteraʻera i niʻa ia Mōte, ʻaita paʻi i roto i terā manaʻo faʻaturaraʻa ia Mōte, nō te mea tei roto ʻōna i te ʻoto, nō te mea ʻua faʻaruʻe mai tōna tuahine, e ʻia rātou e pahī nei ia Mōte i te ʻōfaʻi. E riri atu ra Mōte nō terā huru, tāʻiri ihora i niʻa i teie nei, e parau paʻi tātou mato, ʻo tā te Atua i parau ia Mōte, ʻeiaha e tāʻiri e pātia, e tāipe te reira nō Ietu, Ietu faʻatātaurohia, nō te mea e ʻere ʻo Ietu mea tāʻirihia, mea pātiahia te ʻaoʻao o Ietu, e nō te riri hoʻi o Mōte, nō te huru o teie nūnaʻa i niʻa ia Mōte, nō tōna maitaʻi rahi, ʻAita hōʻē faʻaturaraʻa i roto i te here o Mōte nō rātou. E te tahi ia huru tā tātou i ʻite ra i teie poʻipoʻi, tōna paʻi here i tōna nūnaʻa, noa atu te taivaraʻa o tōna nūnaʻa, e te parau ra ʻōna i te Atua, te Atua, faʻaʻore ʻoe i tā rātou hara. Mai te peu e ʻite ia, ʻo vau tā ʻoe, tōʻu iʻoa tā ʻoe e ʻiriti, e ʻiriti, mai roto mai i te puta ora. Mau taeaʻe, mau tuahine. Ei, taʻa ra ia tātou i te here paʻi o Mōte, te maitaʻi rahi paʻi o Mōte. Te piti o te tuhaʻa, faʻaroʻo mai tātou i muri mai i teie pehe, faʻaroʻo mai tātou i teie pehe, muri mai i teie pehe, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou uiraʻa, niuniu mai, e muri mai tātou e nuʻu faʻahou ai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi nō teie hīmene nehenehe roa tei faʻaotihia mai ia tātou, nō teie tuahine nō te fenua nō Mataʻireʻa roa, tā te Sylviane, e hīmene nehenehe roa, ʻoia mau, e au ia tātou ʻia fāriʻi ia Ietu, ʻoia hoʻi teie, ʻoia te pohe nō tātou i niʻa i te tātauro. E hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, e tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra ia tātou ē, te huru paʻi ia o Mōte, ʻua ani ʻōna i te Atua, ʻia vaiiho faʻahou mai ia teie nūnaʻa, ʻeiaha te Atua e haʻamau ia rātou. Haʻamanaʻo atu ra vau i teie parau, teie paʻi parabole, tā Ietu i faʻahiti i roto i te Ruta i te pene 13, teie paʻi tumu tute, ʻaita e rāveʻa e hotu mai ē, e tē parau ra paʻi Ietu e te Fatu ē, te Ietu ē, e tāpū paʻi terā tumu nō te mea, ʻaita paʻi ʻōna e hotu ra. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Ruta i te pene 13, ʻīrava 8 e te 9, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau mai ra ʻoia iāna, nā ʻō mai ra, e taʻu Fatu, e vaiiho noa aʻe na ʻoe ia hōʻē aʻe matahiti toe, ʻia ʻutaruhia e au e ʻia tanuhia te para. Pēnei aʻe ʻo tē hotu e ʻore rā, ʻa tāpū atu ai e a muri aʻe. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, teie ia, teie taʻata e tāparu nei i te Fatu. Te Fatu o te ʻō vine. Hōroʻa mai faʻahou ana ʻoe hōʻē matahiti ā, ʻia nehenehe au i ʻatuʻatu faʻahou. Te huru ia o Mōte i ʻō nei i roto i tā tātou parau mau taeaʻe mau tuahine. Tē ani atoʻa ra ʻo Mōte i roto i tāna pure ārai. Te Atua, hōroʻa mai na ʻoe i te tahi ā taime, ʻia nehenehe au ʻia pārahi noa i pīhaʻi iho i teie nūnaʻa taiva, ʻia nehenehe rātou ʻia tauihia i roto i tō rātou huru. Taʻa ra ia tātou i teie paʻi huru maitaʻi rahi tō Mōte. ʻAhani e ʻo tātou ʻae terā, ʻaita atu ā rā, pāpaʻi atu ia rātou, ʻia faʻaroʻo ʻore, ʻō nei rā ʻaita. ʻAita ʻo Mōte i nā ʻō noa aʻe. ʻUa tāparu ā Mōte, e ʻua tae roa Mōte i te parauraʻa i te Atua, e te Atua. Te Atua mai te peu ē, e tiʻa ia ʻoe e te Atua. Tē tāparu nei ʻo Mōte i te Atua, mai te peu e tiʻa ia ʻoe e te Atua. Faʻaora, faʻaora ʻoe ia rātou, tōʻu rā iʻoa tā ʻoe tātara atu mai roto mai i taua puta ora ra. Mau taeaʻe mau tuahine, e aha paʻi teie puta ora e parauhia ra i ʻō nei? E aha paʻi teie puta e parauhia ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana? Te puta ora. Te puta ora, i terā ia puta, pauroa te iʻoa o terā mau taʻata ʻo tei fāriʻi i te Atua ei Faʻaora nō rātou, e puta tō rātou ora, tō rātou iʻoa i roto i taua puta ora ra. ʻIa hiʻo mai tātou, ʻia hiʻo mai tātou i roto i te tahi mau tātararaʻa manaʻo, ʻia taiʻo tātou i roto i te Taramo ānei e 69, ʻīrava 28, ʻaore rā i roto i te Taniera i te pene 12, ʻaore rā haere roa tātou i roto i te puta Marati, tē faʻahitihia ra nā puta e toru, te puta haʻamanaʻoraʻa, te puta ora, e te puta pohe. E ʻō nei, tē faʻahitihia ra te parau o te puta ora, e tei roto te iʻoa o Mōte i taua puta ora ra, e tē ani ra ʻōna i te Atua, te Atua, e rā, tāʻu aniraʻa. Faʻaora ʻoe ia rātou, ʻo vau rā te Atua, ʻia tiʻahia ia ʻoe, tātara ʻoe tōʻu iʻoa i roto i taua puta ra. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, te mau taeaʻe mau tuahine i teie poʻipoʻi ē, te here mau o tō tātou ʻo Mōte i tōna nūnaʻa. ʻUa tāparu Mōte i tōna Atua ē, ʻia faʻaora i tōna nūnaʻa, e ʻeiaha roa atu ʻoia, ʻia haʻamauhia, ʻaore rā ʻia taparahihia i te Atua. E terā ia te aniraʻa. I te vāhi fifi, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 32, taiʻo faʻahou ā tātou, Exodo i te pene 32, ʻīrava 32, teie nei, e tiʻa ia ʻoe i te faʻaʻore mai i tā rātou hara, e ʻore rā, teie tāʻu e parau ia ʻoe, ʻo tōʻu ora, ʻo tōʻu ora ia, ʻo tōʻu rā ia iʻoa, tā ʻoe e parai atu i roto i te puta, i te pāpaʻihia e ʻoe ra. Mau taeaʻe mau tuahine, terā te mea eʻita Mōte e nehenehe e faʻatupu. Parau mau, ʻua riro Mōte hōʻē arataʻi faʻahiahia roa i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i terā tau, un bon leader. Hōroʻa i tōna oraraʻa. E au ra ia tātou i ʻite ē terā aniraʻa tā Mōte ē, tātara ʻoe tōʻu iʻoa i roto i taua puta ra tōna auraʻa. Tē parau ra ia, tē parau ra paʻi ʻo Mōte ē, te Atua, faʻariro atoʻa ia ʻoe mai tā ʻoe te, iāʻu mai tā ʻoe te Tamaiti ra ʻo Ietu, nā ʻoe e faʻaʻore i te hara. Nā Ietu e faʻaʻore i tā tātou hara. I te reira te mana ʻaita i hōroʻahia i roto ia Mōte, eʻita ʻo Mōte e nehenehe e faʻaʻore i te hara a teie nūnaʻa, nā te Atua e faʻaʻore, e ʻō nei, tē ani ra ʻo Mōte ē, nā rā, te Atua, faʻaʻore ʻoe i tā rātou hara, tātara ʻoe tōʻu iʻoa mai roto mai te puta ora, tē rave ra ʻōna te tiʻaraʻa o Ietu. Nō te mea ʻo Ietu anaʻe tē nehenehe e aha, e faʻaʻore i tāʻu hara. Nā Ietu anaʻe e nehenehe e aha, e tāmā i tāʻu hara. Nō te mea i roto i te ʻīrava 33, tē parau ra ē, ʻua parau maira Iehova ia Mōte, ʻo tei harahia iāʻu nei, ʻo tāʻu ia e parai i roto i tāʻu nei puta. Tōna auraʻa, Mōte, Mōte, te faʻaʻoreraʻa hara, e ʻere nā ʻoe e faʻaʻore i te hara, nō te mea, e taʻata ʻoe, taʻata tātou, eʻita te taʻata nehenehe e faʻaʻore i te hara a te tahi. Nā vai ra e faʻaʻore i tā tātou hara? Nā Ietu e faʻaʻore mai tā tātou hara. E te ʻohipa ïa ʻo tei tupu i niʻa i te tātauro, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻUa pohe Ietu nō tāʻu mau hara. E ʻo Mōte, ʻua tae roa Mōte i roto i terā manaʻo e tiani i te Atua ē, te Atua ē, ani, terā te Atua tāʻu aniraʻa iā ʻoe. ʻAita rā te Atua, ʻaita rā i tiʻa i te aniraʻa a Mōte i te Atua, nō te mea ʻua ʻite tātou ē, eʻita te taʻata nehenehe e faʻaʻore i te hara a te taʻata. Terā rā, i roto i terā huru o Mōte, terā maitaʻi o Mōte, terā here o Mōte i tōna nūnaʻa, nō te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou i teie poʻipoʻi ē, i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi ē, e tē nā ʻō ra ïa, hōʻē tāvini i roto i te ārairaʻa, un serviteur intercesseur, tōna auraʻa. Tātou i teie mahana. Nā hea tātou i te riroraʻa mai e ārai nō tōʻu taʻata tupu? Nā hea tātou e riro mai ʻo Mōte i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana? Mai te peu ʻua tae roa Mōte, ʻua ineine roa Mōte i te hōroʻa i tōna oraraʻa nō teie nūnaʻa taiva, e ʻo tātou i teie mahana. ʻAita atoʻa nei tātou e nehenehe e tae atoʻa i roto i terā manaʻo, faʻaʻereraʻa ia tātou i te tahi taime i te maitaʻi, e te tautururaʻa ia tātou i tō tātou taʻata tupu i roto i tō rātou mau fifi. Mai te peu ē te reira tā tātou fā i teie mahana. E te reira te faʻaitoitoraʻa a te Atua nō tātou i teie mahana. Nō reira tā tātou ʻīrava i te poʻipoʻi e faʻaʻitehia mai i te poʻipoʻi ia tātou ē. E te huru ïa o Mōte. Mōte i roto i tōna maitaʻi. E terā rā, nehenehe tātou e haʻamāuruuru i Mōte ïa, nō te mea Mōte tei tae roa i roto i terā manaʻo ē, e ani i te Atua, e ārai nō teie nūnaʻa, e parau i te Atua e tātara tōna iʻoa, faʻaora i teie, e te parau ra ē, tā ʻoe ueue ra, ʻo tā ʻoe e ʻoʻoti. Mai te peu ueue ʻoe i te maitaʻi ra, ʻoʻoti ïa ʻoe i te mea maitaʻi. Mai te peu ueue ʻoe tātou i te ʻino ra, ʻoʻoti hoʻi ïa tātou i te mea ʻino. E te mea ra tā tātou e au ʻia rave. Nō te mea e terā te mea eʻita ʻo Mōte e nehenehe e rave. Te ārairaʻa. Terā paʻi parau e te faʻaʻoreraʻa hara. Le Yom Kippour, le grand jour, le jour du pardon. Eʻita paʻi ʻo vai te reira, ʻo vai te reira ʻārenio i ravehia nō te tāmāraʻa te hara a ʻĪteraʻera i roto i terā mahana tāmāraʻa. E taipe te reira nō Ietu Metia, ʻo te ʻārenio mau terā. Terā ïa ʻārenio ʻo tā Ioane i ʻite nā te taime ʻo Ietu i haere ai ia Ioane e faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua, te pāpetitoraʻa ïa te taʻata, e te fā mai ra ʻo Ietu i Ioritana i mua ia Ioane, e tō Ioane ʻiteraʻa, te parau ra ʻo Ioane i te pene 1 ʻīrava 29 ē, ʻa hiʻo na te ʻārenio a te Atua, ʻo tē hōpoi ʻē i te hara a tō teie nei ao. E terā te mea eʻita ʻo Mōte e nehenehe e faʻatupu nō teie mau taʻata. ʻO Ietu anaʻe rā te nehenehe e faʻatupu i te reira oraraʻa i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E te reira te mea e au tātou e faʻaitoito, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i tō tātou oraraʻa. E te reira te mea tā te haʻapiʻiraʻa, tā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou i teie mahana ē. Fāriʻi tātou i te Atua. Te haʻapiʻiraʻa rā nō tāua te ʻĒtārētia i teie mahana. E parau ʻo haʻapiʻiraʻa rā nō ʻoe i teie mahana, te Keretitiano, ʻo ʻoe tē fāriʻi ia Ietu. ʻIa riro atoʻa ïa tō tāua huru mai ia Mōte ra. Noa atu te taiva, noa atu te ʻino, noa atu te taivaraʻa o teie mau taʻata. E au ra ia tātou ʻia tiʻa i niʻa i terā huru o Mōte. ʻEiaha tātou e hiʻo i te ʻohipa, e hiʻo rā tātou i te maitaʻi, te maitaʻi. E terā ïa ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei i roto i te Ioane, nā, i roto i te Petero, terā paʻi ïa tā Petero i parau ra i roto i te Petero 1, Petero 1 i te pene 2 ʻīrava 12, ʻīrava nehenehe roa teie, ayant une bonne conduite parmi les païens. Même s'ils vous calomnient en vous traitant de malfaiteurs. Noa atu te faʻaʻino mai ra rātou, mai ia Mōte atoʻa. Noa atu te reira huru. ʻUa nehenehe noa ra Mōte e here i teie nūnaʻa. E te mea ïa e tītauhia ra e tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine. Tē tītau mai ra te Atua ia tātou, ʻia vehi tātou i terā huru, terā huru tō Mōte, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatae, ʻia faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i te here o te Atua nā roto i tō tātou huru. Nō te here o Mōte i teie nūnaʻa, paraparauraʻa ïa ʻoia i te Atua, e ʻaita rā te Atua e fāriʻi i te rāniraʻa tā Mōte. Te faʻaoraraʻa i te nūnaʻa. ʻAita. Terā rā, ʻite mai tātou i muri mai, ʻua fāʻi ʻo ʻĪteraʻera, ʻua fāʻi ʻo ʻĪteraʻera i tāna mau hara. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te tahi mau ʻīrava i muri mai, terā paʻi mau taʻata i tāmau noa i roto i te reira hara, ʻaita paʻi rātou i tauihia. Tē parau ra paʻi te ʻīrava i roto noa hoʻi i teie pene 32, 3000 mau taʻata tei pohe i te reira taime, nō tō rātou ʻoreraʻa e fāriu ia rātou i te Atua, 3000. Nō reira hōʻē atoʻa ia nō tātou i teie mahana. Teie mahana mau taeaʻe mau tuahine, ʻua ō tātou i roto i te parau o te tau o te aroha. I te matahiti 1844, 1844, ʻua ō tātou i roto i te tau o te aroha. ʻUa ō atoʻa tātou i roto i te tau o te haʻavāraʻa hiʻopoʻaraʻa. E te reira faito matahiti, terā ia matahiti tei tauhia e Taniera i te pene 7, i te pene 8, i te pene 9, ʻoia hoʻi teie ia 2300 ruʻi e ao. I te hopeʻaraʻa o te reira taiʻo matahiti, mai te matahiti 457 i te taime ʻa hōroʻahia te parau faʻatiʻa e teie nei faʻatere ʻo Artaxerxes nō te patu faʻahouraʻa ia te patu o Ierutarema, mai te reira taiʻo mahana e tae atu i te matahiti 1844, te hopeʻaraʻa ia o teie parau tau te 2300 ruʻi e te ao, e te parau ra ia tātou ē, ʻua ō tātou i roto i te tau o te aroha o te Atua. Mai te peu ʻua ō tātou i roto i te tau o te aroha o te Atua, tei raro aʻe tātou i te aroha o te Atua. E ʻua ō atoʻa tātou i roto i terā parau ē, tē ineineraʻa tātou nō te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, nō te mea ʻaita tātou e ʻite āfea rā te reira mahana e tupu ai. Teie mahana tei roto roa Ietu i te vāhi moʻa roa o te tetene. E ʻia hoʻi mai ia, ʻia haere mai Ietu i rāpae i te reira vāhi moʻa o te tetene o te raʻi ra, ʻo te parau ia o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tōna auraʻa, ʻua piri atoʻa ia te ʻūputa o te aroha. Teie mau taʻata ʻua hōroʻa te Atua i te taime nō rātou, nō te mea ʻua ani te Atua hōroʻa, ʻo Mōte, hōroʻa faʻahou mai nā te Atua i te tahi taime. Terā ia parabole tā tātou i taiʻo nei, teie ia tumu tute, tā teie taʻata i ani i tōna, i te Fatu, ʻo vine, hōroʻa faʻahou mai nā hōʻē matahiti, ʻatuʻatu faʻahou au iāna. E ʻua hōroʻa faʻahou te Atua te tahi tau, terā ia parau te tau o te aroha i roto ia ʻĪteraʻera, ʻaita rā ʻo ʻĪteraʻera. Terā ia parau ē, ʻaʻī ʻetaʻeta tō ʻĪteraʻera. Terā paʻi ia ʻāʻau keta tā tātou e parau ra. ʻAita e rāveʻa e taui, inaha hoʻi ē ʻua ʻite mata roa rātou i te mana o te Atua. I te taime ruʻi, ʻua fā mai te Atua i roto i terā pū auahi nō te tāmāhanahanaraʻa ia ʻĪteraʻera, nō te mea mau taeaʻe mau tuahine, tē faʻaroʻo ra vau i roto i te mētēpara i te taime pō, mea toʻetoʻe roa. E ʻua fā mai te Atua i pīhaʻi iho ia ʻĪteraʻera nā roto i terā pū auahi. Nō te tāmāhanahana ia ʻĪteraʻera i te taime ao, i roto i te mētēpara, mea veʻaveʻa ʻua ʻite tātou. E ʻua tomo mai te Atua i terā pau ata. Nō te haʻahaumārūraʻa. Parau paʻi ia tātou e climatiser-raʻa ia ʻĪteraʻera, faʻahaumārūraʻa ia ʻĪteraʻera. E ʻua fiu ʻĪteraʻera i te ʻamu i te mana. Taʻa ra ia tātou terā mana, nā te Atua e hōroʻa mai te mana nō niʻa mai te raʻi. ʻUa fiu ʻĪteraʻera, ʻua hinaʻaro ʻĪteraʻera e ʻamu i te ʻiʻo, hōroʻa mai nei te Atua i te ʻiʻo. E tō te Atua paʻi faʻaʻiteraʻa ia ʻĪteraʻera paʻi terā paʻi, tē tātou i terā rāʻau, terā paʻi ʻōfī, tā te tāvini o Farao i taora atu i raro. Parau ai te Atua, e tāpeʻa mai ʻoe nā muri mai te reira ʻaero, riro mai nei te reira ei rāʻau nā Mōte, te rāʻau upoʻotiʻa o Mōte, te reira te rāʻau tā Mōte i tarava i roto i te tai, matara mai e, parau paʻi tātou, mahea atu mai nei teie nei moana, nā roto atu roa ʻĪteraʻera i teie nei moana marō i te haereraʻa atu hia i Tanaana, i te fenua i tapuhia, ʻaita atoʻa hoʻi ʻĪteraʻera i fāriʻi i te reira. ʻUa hōroʻa te Atua i terā tau, terā taime, ia ʻĪteraʻera ʻia tātarahapa, ʻia tātarahapa, hoʻi mai i te ʻutuāfare, hoʻi mai i te Atua ra. Tē parau ra rā te Atua, te Atua iho hoʻi teie e parau nei ia Mōte, e Mōte, e ʻaʻī ʻetaʻeta tō teie mau taʻata. ʻAita atu ra te Atua i fāriʻi, i parau ia ʻĪteraʻera e tamariʻi nāna, e tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua parau ihora te Atua, ʻa hiʻo na teie mau taʻata. ʻAita paʻi i parau atu, ʻa hiʻo na teie mau tamariʻi tāʻu, e tē parau ra ia tātou, i te taime tātou e vaiiho ai i te Atua i rāpae i tō tātou oraraʻa. Mea peʻapeʻa ʻia faʻaroʻo i teie parau. Terā rā, e parau atu ia tātou, e ʻere faʻahou atu ra tātou e mau tamariʻi nā te Atua. Ioane i te pene 1 ʻīrava 12, hōroʻa mai ihora i te mana ia rātou, ʻia riro mai rātou e mau tamariʻi nā te Atua, e aha te faʻanahoraʻa, ʻia tiʻaturi, ʻia fāriʻi tātou e te Atua tō tātou Faʻaora, te Atua tō tātou Atua e ʻaita atu. E terā taime, parau paʻi au ē terā taime tā te Atua i hōroʻa ia ʻĪteraʻera. Te reira taime ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i fāriʻi i te reira fāʻiraʻahara, tātarahapa, hoʻi mai i te Atua ra, hoʻi mai i te Atua ra, ʻaita. E te vāhi e au ia tātou, ʻia māramarama i teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te tahi mau manaʻo, tē piʻi ra te Atua ia ʻĪteraʻera, ʻia hoʻi mai, ʻia hoʻi mai i roto iāna, ʻia pārahi i roto iāna, ʻia nehenehe te Atua ʻia faʻatupu i tōna hinaʻaro i roto ia ʻĪteraʻera, ʻaita rā ʻo ʻĪteraʻera i rave. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te tahi ʻīrava, mai te peu e nehenehe tātou e rave mai tā tātou Pīpīria, Paraleipomeno 2, i te pene 7. Paraleipomeno 2, i te pene 7. Pene 7, ʻīrava mau teie ia tātou, ʻīrava 14, ā, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, ʻia faʻahaʻehaʻa mai rā tōʻu ra taʻata, tei maʻirihia i tōʻu ra iʻoa, e ʻia pure, e ʻia ʻimi mai i tōʻu nei mata, e ʻua fāriu mai i tā rātou parau ʻino ra, e reira vau e faʻaroʻo ai i niʻa i te raʻi, e faʻaʻore au i tā rātou hara, e faʻaora vau ia rātou i tō rātou iho fenua. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē piʻi ra te Atua ia tātou i teie poʻipoʻi, e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. Si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face, et il se détourne de ses mauvaises voies. E te reira te parau tā te Atua i parau ia ʻĪteraʻera. ʻĪteraʻera, faʻaruʻe na te hara, ʻa hoʻi mai na i rāpae iho iāʻu, e ʻite ʻoe nāʻu e faʻaora ia ʻoe. ʻAita rā. ʻIa taiʻo tātou i roto i te pene 32, toru tauatini mau taʻata tē momihia, horoʻomiʻihia i te fenua, nō te aha? Nō tō rātou taivaraʻa i te Atua, te pohe mure ʻore. ʻO vai tei toe mai? ʻIa hiʻo anaʻe tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, hiʻo anaʻe tātou i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. E fātata paʻi ē, i te ʻōtiʻa, terā paʻi ʻōtiʻa, tae atu ai i Tanaana. ʻO vai paʻi tei tae i Tanaana? Te piti o te uʻi. E te reira te uʻi ʻino roa, terā mau matahiapo tei taʻoto i roto i te mētēpara. Terā uʻi tei tomo i roto i Tanaana, terā ia uʻi fifi roa. Nō reira i te mahana atoʻa, ʻaita e taʻa ʻē ra i roto i te huru o ʻĪteraʻera i terā tau, e ʻo tātou i teie mahana. E te parau ra ʻo Petero ē, e ora ra ʻo Pauro atoʻa, teie mahana, ʻua ketarohia te ʻāʻau o te taʻata i teie mahana. ʻItarohia te ʻāʻau o te taʻata i teie mahana. ʻAita rātou e hinaʻaro faʻahou e faʻaroʻo i te Atua. Mea peʻapeʻa roa, e ʻua māʻiti rātou i te Atua, e te ʻorometua tā rātou e hinaʻaro ra, e ʻorometua nō rātou. E ʻaita atu ra rātou e faʻariro faʻahou ā te parau nā te Atua, e parau ia nō tō rātou oraraʻa. Māʻiti atu ra rātou, haʻapae atu ra rātou i te parau a te Atua, rave mai nei rātou i te mau fāpura, e parau nā rātou, te mau ʻāʻamu hāmani taʻatahi, e parau mau nā rātou, e te reira te mea peʻapeʻa i roto i tō tātou oraraʻa, tē taiva roa ra tō tāua nūnaʻa i teie mahana, tē ātea ʻē ra tātou i teie mahana i te Atua. I roto i tā tātou tumu parau i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, tē piʻi ra te Atua ia tātou i teie mahana, nō te mea, tē ora ra tātou i roto i te tau o te aroha. Te matahiti 2019, i teie ʻāvaʻe, e parau paʻi ia tātou e ʻāvaʻe tetepa, e parau paʻi ia tātou e haka taiʻo mahana teie mahana, 24, 24, ʻāvaʻe tetepa, 2019, tei roto tātou i te aroha o te Atua, tē piʻi noa ra te Atua ia tātou. I te parau ia tā te Atua i parau nā roto ia Noa, te piʻiraʻa ia teie nūnaʻa, hoʻi mai, hoʻi mai e tīrū i te Atua i teie nei ao. ʻAita rā teie nūnaʻa i tiʻaturi noa aʻe i te parau tā Noa i parau, ʻua haʻamaʻamaʻa ia Noa. E te taime e tupu ai te parau tā te Atua i tapu, te parau nō te tīrū, te parau ra mea hāmama tō te raʻi, mea hāmama tō te tai, tō te pape pihaʻa, tō rātou ia nā ʻō ra i te parau tā Noa i parau, ʻua tano. E i tō rātou haereraʻa mai fārerei ia Noa, e parau paʻi ia tātou ē, ʻua maoro roa, ʻua tāpirihia te ʻūputa o te aroha o teie manuā, e nā vai i tāpiri? E ʻere nā Noa i tāpiri, nā te Atua, nō te mea, 120 matahiti te taime i hōroʻahia teie nūnaʻa tō Noa parau noa ra, hoʻi mai, ʻa hoʻi mai, ʻaita rā. ʻUa tāpiri te Atua te ʻūputa o te aroha nō tātou atoʻa i teie mahana. ʻAita atu ra tō tātou ao e faʻahereherehia nō te tīrū, faʻahereherehia rā teie nei ao, nō te aha, nō te auahi. Teie mahana te matara noa ra te ʻūputa o te aroha o te Atua. Teie mahana ʻua ineine te manuā o te Atua. E aha te reira pahi, e aha te faʻaauraʻa o te reira pahi, ʻo te ʻĒtārētia ʻia niuhia i roto i te Metia, e ʻo Ietu te tāpena o teie pahi, e tē piʻi noa ra terā reo, e ʻa hoʻi mai, ʻa tomo mai i roto i te pahi o te Atua, nō te mea tē fano ra tātou i roto i te pātireia o te Atua. E teie mahana, tē parau ra vau e 24 nō Tetepa, matahiti 2019. 3 miniti toe hora 11, tē matara noa ra te ʻūputa o te aroha o te Atua. E tē piʻi ra te Atua ia tāua ʻia hoʻi mai i roto. Te mea, ʻia tae te hōʻē mahana, e tīrui, te pure ïa tā Ietu e pure ra nō tātou i teie mahana. Nō te mea tē ārai noa atoʻa ra Ietu nō tātou i teie mahana i te vāhi moʻa roa o te tetene. Mai ia Mōte, i pure ārai na nō teie nūnaʻa ʻo tāna i here, noa atu tōna huru, ʻua here ra ʻo Mōte i teie nūnaʻa, e ʻua ineine ʻo Mōte i te hōroʻa i tōna oraraʻa nō teie nūnaʻa, tōna ora nō teie nūnaʻa, e au ra ia tātou i te ʻaita te Atua e fāriʻi, nō te mea eʻita ʻo Mōte e nehenehe e faʻaʻore i tā rātou hara, nā vai e faʻaʻore i tā tātou hara, nā Ietu ïa, te ʻohipa ïa tā Ietu i rave, e i teie mahana, hōʻē atoʻa ïa faʻanahoraʻa tā Ietu e rave ra nō tātou, ʻoia tō tātou tahuʻa rahi e ārai ra nō tātou i te vāhi moʻa roa o te tetene, e tē ārai nei ʻoia nō tātou, e tē piʻi nei ʻoia nō tātou, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te Atua, ʻia fāriʻi tātou i te Atua, e ʻia pārahi tātou i roto i te Atua, ʻa tīaʻi noa atu ai i terā mahana, ʻa fā mai ai tō tātou Fatu. E te reira te parau tāʻu e hinaʻaro ra e vaiiho nō ʻoe, nōʻu, nō tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te Atua, mai teie tamaiti i haere i te fenua roa, tei hoʻi mai i roto i tōna ʻutuāfare metua, e ʻo tei fāriʻihia te metua, ʻo tātou atoʻa ïa i teie mahana, ʻia hoʻi mai tātou i te Atua ra, e fāriʻi te Atua ia tātou, noa atu tō tātou mau paruparu, noa atu tō tātou mau fifi, noa atu tā tātou mau hara, ʻua here te Atua i te taʻata hara, ʻeiaha ra te hara. E ʻia hoʻi mai tātou i te Atua ra, tē parau ra Ietu ē, ʻana, niʻa iho ia Nikodemo, te fānauraʻa ʻāpī. Faʻaʻāpī faʻahou ā tātou i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. E te parau ïa tāʻu e hinaʻaro ra e vaiiho nō tātou mai ia Mōte, i pure ārai nō teie nūnaʻa, e tē parau ra vau ē, ʻo Ietu atoʻa teie e ārai nei nō tātou, teie e pure nei nō tātou i mua i tō tātou Metua i te ao ra. Nō reira, mea nehenehe roa teie parau tā Pauro e pāpaʻi i roto i te Roma, i te pene 8 ʻīrava 1, 1 ʻīrava, au roa atoʻa nāʻu teie, tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa i te taʻata i roto i te Metia. Plus de condamnation pour celui qui est en Christ. E aha ïa te maitaʻi i muri mai? Terā ïa parau ē, tē faʻatupu nei te Atua i te maitaʻi o terā mau feiā ʻo tei here iāna. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Nō reira, e tē parau ra tā tātou Hepera ē, taime poto noa teie e toe nei, hoʻi mai ai tō tātou Fatu. Tōna auraʻa, te piʻiraʻa nō tātou, e pūʻohuraʻa i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻĒtārētia hoʻi ra. Teie hoʻi ra ʻĒtārētia ʻAtifini i te mahana hitu. E te mau ʻĒtārētia atoʻa, tā tātou fā i teie mahana. ʻIa riro atoʻa tātou e mau ārai nō terā mau taʻata i roto i te ʻere. ʻIa here tātou ia rātou, mai ia Mōte i here i teie nūnaʻa, mai ia Ietu i here ia tātou, mai te Atua i here ia tātou. E tē hinaʻaro nei au e ʻōpani teie manaʻo nō tātou, nō atu ia te tahi taiʻoraʻa i te tahi ʻīrava nō tātou, tei roto ia Ioane i te pene 3. Ioane i te pene 3 ʻīrava 16, e te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava nā tātou ē, i aroha mai te Atua i te ao nei, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. Te ʻīrava 17, ʻaore hoʻi te Atua i tono mai i tāna Tamaiti i te ao nei, e faʻahapa mai i te ao nei, ʻia ora rā tō te ao iāna. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻia tīaʻi mai te Atua i tō tātou oraraʻa i te roaraʻa o teie nei mahana, mai te peu e fārerei faʻahou ā tātou ananahi, ʻārue haʻamaitaʻi faʻahou ai tātou i tō tātou Atua. Pārahi anaʻe, e Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.